The district as we continue to remind our party members and Ugandans about the need for effective representation in order to represent their interests. Allow me introduce a few leaders who are here with us. We have Honorable Amson Obua, the Regional Vice Chairman of the party. We have been joined also by Honorable Minister Balaam Barugare, the Minister of State for Youth. Your Excellency, amidst us, we have members of parliament, others are still coming, but already with us we have Honorable Santa Okot, MP Aruu North. Honorable Santa Okot represents PPP party in parliament, but under IPOD we work together. We have the LC5 chairman. Thank you for joining us. Among the men and women in uniform, we have General Richard Otto, the Director, Intelligence and Security of UPDF. We have Major General Lucky Joseph Kidega, Commander Joint Service. We have Colonel Susan Lacote, she's here with us. And we equally have cultural leaders. We have Ruot John Peko Lugai, and I would like to introduce him with all other chiefs that have accompanied him, including Ruot Oyuak. The parish priest has already welcomed us and donated this ground that should be named under, after your name, sir. Our program is going to be brief. Shortly, I will invite the district chairperson to give us a political report for the district. Thereafter, I will invite the regional vice chairman to make his remarks and invite you to speak to your people. Allow me invite the district chairman to come and give us the political report of the district. Lwak me Pader kacokke eni kacokke me party pa NRM. Ci ka wa o i district no won kom me party en kekene lalok pi lwako weny me district enoni. Ci dong pi man Honorable CD Lowila ma en tye won kom pa party me Pader do buloko me aka wan noko weny me Pader district. Afoyo. NRM oye! Pader oye! His Excellency Yoweri Kaguta Museveni oye! Your Excellency Yoweri Kaguta Museveni, the President of the Republic of Uganda, the National Chairman of the Mighty Party, NRM, and the most reliable, dependable, and the best presidential candidate for the 2026 general election. The regional vice chairperson for NRM, our brother, Honorable Amson Obua, our dear Secretary General, Right Honorable Richard Todwong, the minister who is around with us, Honorable Balam, members of parliament, religious leaders, cultural leaders, all the dignitaries, especially our senior army officers who are with us, my dear people, the people of Pader district, ladies and gentlemen, Your Excellency, I take behalf of the people of Pader district and on my own behalf to warmly and very, very warmly welcome you to Pader district. Ladit lobo wapwoyo bino, wapwoyo bino pa ladit lobo. Your Excellency, I would like to thank you for coming to rally us, to stand with you as you continue protecting the gains we have attained over the years under your wise and visionary leadership. Your Excellency, Before I highlight some of the issues, your people of Pader request you to prioritize and address. Allow me appreciate you. Some of the details are already in the comprehensive memo that I believe has already been handed over to you. The overview of the district and some of the key achievements. But allow me highlight some of these issues that we greatly appreciate you on. Your Excellency, we want to appreciate you for the peace and security that you have ensured we attain in the country. And this should really go without saying. The insurgency in northern Uganda and other parts of the country were brought to an end under your able command. Uganda is peaceful. We had the issue of disturbance from the Karimojong and the atrocities which were being caused by the Karimojong were almost spilling over to Pader. So we want to thank you for deploying Major General Katungi to the 5th Division. He is a highly talented and committed officer. He has disciplined the Karimojong. Your Excellency, we would like to thank you and appreciate you for the infrastructural development that did Lobo, Don Lobo Tye, and we can all see. Your Excellency, we want to thank you for economic empowerment. We appreciate the many programs you have initiated to pull the peasant households into the money economy. The Myoga, WEP for Women, Youth Livelihood Program, and now the most popular Parish Development Model. Your Excellency, I want to assure you that the PDM program is taking roots and we have some success stories. For example, Your Excellency, I will give you one case from Latanya Sub-County. We have Abila Mono James, who received 1 million shillings in 2023. Only 2, 3 years over, he is now counting about 10 billion shillings in his capital base. Your Excellency, we want to thank you. But under this program, Your Excellency, we have some issue. Out of the 97 parishes in Pader district, two parishes, that is Gorokong and Omeda Parish in Acholi sub-county, they have not been gazetted and the people in those two parishes are not receiving the PDF funds. Your Excellency, we ask for your intervention on this issue because our leaders who are in office report that they have tried to connect to the ministry, but nothing has yielded any positive result. Your Excellency, I cannot stand here and not appreciate you for women emancipation and empowerment. Your Excellency, the women are grateful. Uganda is rated highly on women empowerment. The Vice President, your Vice President, is a woman. The Speaker of Parliament is a woman. The Prime Minister is a woman. And the NRM District Chairman for Pader, speaking to you today, is a woman. Your Excellency, we really thank you. Your Excellency, we can continue to appreciate you and appreciate you. My people and your people, the people of Pader District, much as they greatly appreciate what you've done so far, they have some appeals and some requests. Your Excellency, We are aware not everything can be done at once, so we request you to prioritize the following issues all for the people of Pader District. One, and the one that is foremost, Your Excellency, is the issue of the district hospital. Your people here request you to ensure that Pajule Health Center 4 is upgraded to a district hospital. This is among the pledges that are already on your desk, Your Excellency. Your Excellency, the problem of nodding syndrome, when we talk about health, the problem of nodding syndrome still exists. Your Excellency, you may recall you were in Pader here in 2012 in person to launch a campaign against the nodding syndrome. A number of activities were carried out, but the problem still persists. As we talk now, we have about 1,359 cases, and of these, 562 are severe cases. Your Excellency, the former Permanent Secretary for Ministry of Health, Dr. Asman Lukwago, had floated a plan to upgrade Atanga Health Center 3 to Health Center 4 to help in the management of the nodding syndrome, because this problem is mainly in the area of Atanga zone. The level of burden is high there. Your Excellency, some of the issues are in the memo which you have with you. Out of the health sector, Your Excellency, your people, the people of Pader, request you to expedite, prioritize the upgrade of Puranga Acholibu Road and the section from Pajule to Pader town, Your Excellency, should go on concurrently. We know this project is in plan and work is ongoing on two sections of this road. But Your Excellency, your people here expected that the work on this section from Puranga to Acholibu would move together concurrently with the section from Rekunye to Apac, Apac to Puranga. Your Excellency, you would have got a bigger crowd than what you are seeing here. But because of the challenge of accessing this place, most of your people who were so eager to come and welcome you are stuck with vehicles along the various roads. Your Excellency, our dear Secretary General, Right Honorable Richard Todwong, got to this place on foot. He had to walk 2 kilometers because his vehicle also got stuck along the Lira Kitgum Road. That is the magnitude of the problem, Your Excellency. So we request you to prioritize the upgrade of this road. Your Excellency, on the issue of socio-economic transformation, you people are requesting that East Acholi Cooperative Union, which originally is based here in Pader, with the Puranga Ginnery, should be revamped. Your Excellency, we are aware that under your wise and visionary leadership, you had directed compensation of the cooperative unions. But Your Excellency, the cooperative union, especially Puranga Ginnery, based here in Pader, if we get there, there is still nothing on the ground. Your Excellency, under the education sector, the people of Atanga Senior Secondary School also remind you that their truck with the number UE 0077 was taken during the insurgency. They request you for a replacement. Finally, on the request, Your Excellency, the details are with you. Your young people I have also some requests for you. There are young people who are in groups, and also not only young people, there are other people who are in groups and there are cooperative societies that request you to ensure that they avail with tractors to increase on the level of production. So, Your Excellency, they also request that right now there is only one youth skilling hub in Acholi sub-region. They greatly appreciate that initiative. It is helping to solve the problem of unemployment, but they request you that East Acholi should also have a hub so that the intake of the young people is increased. Your Excellency, as I conclude, I want to assure you that the NRM leadership and the NRM members of Pader District are ready to mobilize. In 2021, you scored 63.61%. And right now, the minimum percentage we are aiming at is 80%. Out of 47 seats at the district council, we already have 11 of our NRM flag bearers unopposed. And then at the sub-county level, where we have 378 seats, over 60% of our flag bearers are already unopposed. So we are sure we are going to hit our target. And I request you to recognize the presence of all the flag bearers. Jo ma gitye ka mako bendera pa party NRM wek ladit lobo ku winy dwanwu i district level waki. Yes, thank you. Your Excellency, I also would like to take this opportunity to request you to recognize those candidates who participated in primary election, did not get the flag, but they have decided to respect the position of the party. They have said they are not going to contest as independents. They are going to mobilize for you massively and also mobilize for all the flag bearers. We have Engineer Raymond Luwita, who has respected the position of the party. We have my sister Ochui Sophie Anywa, who has respected the position of the party. We have Ojara Francis. We have Okelo Kelo Sam. We have Ochem Julius. We thank them for the spirit of selflessness. Long live NRM. Long live Yoweri Kaguta Museveni. Long live Pader for God and my country. I thank you. Wapwoyo tutwal wadongo cingo wanuyo me pwono Honorable Luwila pi jami mabeco ma en owaco. Your Excellency, I like to add just one point on what she said on the issue of road. We just want to confirm to the people of Pader that where there is Museveni, there is a hope for everything. I'm sure the next time the president will come to Pader, we shall be driving on the tarmac on this road. Your Excellency, allow me to recognize other leaders who have just joined us as I prepare to invite the regional vice chairperson to invite you. We have Honorable Pascal Menya, the district woman MP. Thank you so much for coming. We have also been joined by Honorable Andrew Ojok Olanya, the MP for Omoro County. Thank you for coming. We also have Honorable Komakech Christopher, MP for Aruu County. Your Excellency, in our midst, we also have Mrs. General Lokech, who is here with us in attendance. May I now invite the regional vice chairman of the party to come and invite you to give your speech to your people. NRM oye! Pader oye! CD Luwila owaco ni obumiyo kwir pacent 80. Dong waco eke i buk. Watye ka kurone. Pader ka wun wujolo President Museveni ko anen kong yelo keken malo. Yelo, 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 yelo! Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, the NRM Presidential Flag Bearer, 2026-2031, all leaders and the people of Pader. Lwak me Pader an nyinga Dennis Amson Obua, abedo alub kor won kom me party me NRM pi tumalo me Uganda. Tin wan okelo botwu President Yoweri Kaguta Museveni ame party me NRM en oyere me mako bendera me cung acalo President me Uganda. Dong amito penyo wun lwak me Pader ni Pader ojolo President Museveni? Pader ojolo President Museveni? Pader ojolo NRM? To you, the people of Pader, a vote for President Museveni and NRM is a vote for sustainable peace in Pader, in Acholi, in Uganda. A vote for President Museveni is a vote for continuity in development of Pader, of Acholi, of Uganda. A vote for President Museveni is a vote for household income through wealth creation. Dong i nindo 15 me dwe me acel, jo adi me Pader ame bino boli President Museveni kede NRM flag bearers kwi ko anen cingwu malo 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 malo. Nino no wan obino celebrating the win of President Museveni on this ground named Museveni Peace Ground in Pader. Ka obedo odilo, goc mere obibedo marac. An kikoma abedo i lek. To dwong obibedo i lek. President Museveni obibedo i lek me goyo golo. CD Lowilagi, wod pa General Lukec MP-wu, akena chairman abicgi ki flag bearers weng me Pader obibedo i lek. Goc cere obedo marac omera ki amera. Marac ama President Museveni go gol ame in ineno i wangi, bab cingi ko ipwo President Museveni. Go ko ijira ipwo President Museveni. Pader oye! Pader oye! Goc cere obibedo kuman. Namba 90 bedo President Museveni. Namba 10 bedo wun lwak me Pader. Namba 58 bedo Todwong ki Obua. Pader tye kero odilo, Pader omako odilo, Pader tye amoyo Todwong, Pader omiyo odilo ko bot Todwong, Todwong tye amoyo flag bearers me Pader, Pader dok ocwalo odilo ko bot Dennis Samson Obua, Dennis Samson Obua tye angwec ci wing, oleko jo, mac oreto ko piny, tye oleko jo, tye amoyo President Museveni, President Museveni tye positioning himself very well, a pass to President Museveni, President Museveni gets the ball, you can see how he's dribbling, oh, President Museveni, President Museveni, oh, goal number one! Goal number one will be peace. Goal number two, development. Goal number three, wealth creation. Pader, are you ready for President Museveni? Pader, are you ready for President Museveni? Pader, are you ready for NRM? Konen dong bendera malo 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 ana luwa duogo. Your Excellency, may I take this opportunity to invite you to come and deliver your message to the people of Pader as the lead striker of Team NRM, who has scored a spectacular goal on this ground named Museveni Peace Ground. Pader oye! Wajol President Museveni! Yelo keken malo, yelo keken malo, yelo tambara ma yelo malo, yelo bendera ma yelo malo, yelo, yelo, yelo. Thank you very much. God bless you. Kupongo lwak me Pader. Kitye motwu. Iryo maber. Apoyo tic. The Vice Chairperson, NRM Northern Uganda. Lalub kor won kom madit me party NRM pi malo kumalo me Uganda. The Secretary General. Karan madit me Uganda pi party NRM. All the other leaders. Wun lutela ducu ma wutye tin kany. And the people of Pader. Wun lwak ducu me Pader. Yesterday in Gulu, I was able to outline the seven points, seven contributions NRM has made to Uganda or is making to Uganda in the last 40 years. En lawor ki Gulu iyaro ka maleng jami abiro ma gamente pa NRM otimo i Uganda pi mwaka macok 40 dong kobede. Because this contribution is crucial in order to get to know whom to support and why. Myero kitit lok ka maleng wek in imok tammi anga ma omyero icwaki. If a group says support us, why? Ka ngato mo wacci in ibino i korwa, penyi ibino abin pingo? Either what you have done is good for the country, or what you are planning to do is good and doable, not just lies. Mano myero bed ka maleng ni ka in itimo ci gin mitimo ni tye maber pi Uganda ki gin mitamo mitimo ni tye mono maber pi lwak me Uganda. Now, NRM is in a position to show you what it has done and also show you what it is planning to do and tell you that it is confirm to you that it is doable, and you can see to yourself that it is doable. NRM keken en ye party ma tye ki kero me tito ngo ma dong en itimo, ngo ma imito timone ki kit ma anyim dok ngo ma ibitimo pi dongo Uganda. In the last 40 years, NRM has been able to bring peace to Uganda. Pi mwaka 40 dong mukato angec me acel NRM okelo kuc i Uganda ko ducu. This was not easy, as you know. Man gin ma omyero wun wunge maleng. You, the people of Pader, are the best witnesses to say how tough it was to bring peace. Wun lwak me Pader ungeo tute pa NRM wek kuc kubin. Even before the British came, Uganda was in wars of the tribes. Kadi wa i kare kutara mono kutara ni dong gin teke weng ono tele ki lweny kaki ki kaki madwong ata. When the British came, there were wars of Kabalega. Ma mono bino lweny bot Kabalega-gi. Then there were wars of the Europeans themselves, Germans and British. Muni keken gi tye ka lweny i wi lobo kany, jo Jeremel ki mun otara weng gilwenyo gi o kede wa kany. Many of our parents here went to fight in those wars. Lweny mukene madwong ata kin lunywal. Then the Karamoja was never stabilized. Karamoja keken tye ka ruco dano ata. After independence, it was more wars. I nge nongo loc ken, lweny omedde marac ata calo pe loc ken. The war between Mutesa and Obote in 1966. Lweny me mwaka 56 i kin Kabaka gin ki Obote. The war between the wars of Idi Amin from 71 to 79. Lweny pa Amin mwaka 71 miyo 74. The Luwero War of NRM and UPC. Lweny pa NRM ki UPC i Luwero kuca. Even when the NRM came into power, we had wars, Kony, ADF, Karamojong Rustlers. Kadi bedi ma dong NRM ogamo gamente, dano medde ki jem, Kony obedo kany, adui pa Karamojong ki ADF tung piny kunyango kuca me Uganda. But all these are now behind us. Kombeddi ma waloko ni dong mono lok macon. We have been able to bring peace in the whole country. Wayelle okelo kuc i Uganda ko ducu ko dong cing wupwoyo lok pa ladilo. And it's not accident that we brought peace. Ba kuc pe bino ni ocobo acoba ya. There are reasons. Tyen lokke tye wek kuc obin. Number one, we were able to build a national political party, as you can see. Me acel en aye kigedo pati ma neno lwak me Uganda ducu ki wang acel. So we win majority in parliament, in the presidential elections, and then we are able to have peaceful politics. Ci i kare ma pati NRM dong tye, pol pa dano mukato kwir me cito i palament obedo lu NRM, oweko loko lok kacel me kelo kuc obedo yot. In 1962, no party could win 50%. I mwaka 72, No party could win 50%. UPC okato pacent 50 keken. Uh-uh, no party could win 50%. Pati mo keken onongo pe romo kato kwir ki pacent ma o 50. Yeah. And why? Pingo? Because the parties were sectarian according to religion, according to tribe. Man otimme pien pati onongo ojenge i kom apokapoka mogo me kaka, dini, ki kit pokke mapatpat. One party was for Catholics, another one for Protestants, another one for Baganda Protestants. Ineno, inongo dong pati man cung i te guti me Katoli, me Protanti, mogo cung meg pa Baganda kuca. And when you go that line you cannot get majority in Uganda. Ka in icako kelo lok me tela ki apokapoka kit eno-ni, pe ibinongo dano madwong ma lubo kori. It is poison. It is suicide. Pien in itye ka onyo kwir i kin dano dok itye adene. And that's what happened in 1962. Wunen gin mutimme i mwaka 72. No party, one majority. Pati mo keken pe olanyo ki majority nyo ni madwong. That's why UPC had to make a coalition with Kabaka Yekka. En i nge gin weng pe gunongo madwong ma yeni me bedo i telo macalo pati, UPC oribbe oko ki pati Kabaka Yekka. Which lasted only 2 years. Ma pi tyen lokke gurii loc bene mwaka 2 keken. And it collapsed. Otugi poto ni dac. So our non-sectarian politics is the one which has enabled us to unite all these Ugandans. Pi weko politik man ma apokapoka me kaka ki dini oweko kombedde Uganda oribbe tye acel. We don't care about your religion. We don't look at your religion. Pe waparo pi dini ni. We don't look at your tribe. Pe waparo pi kaka ni. You had CD Luwera telling you that we don't look whether you are a woman or not. En ineno CD Luwila ocung kany obedo ka waco ne bene mon weng tye ki kero. We simply say, is this one Lutera maber or not? Lok mere tye ni ngadi ene latelo maber, ngadi pe latelo maber, poka poka mo pe. We look at your qualities, not at who you are. Neno lok me wibye pe bedo lok kit ma in itamo piri keni. So this is one reason why we have got peace in politics. Why we have got peace in politics. Man en ye gin mumiyo kuc obino. We normally have arguments in parliament. Some people say this, some people say that, but in the end we agree. I parliament kuca dano telle ki lok me laro lok me dongo lobo ento ya agikki-ne dano dugo ka ye gin acel. There are so many things I don't agree with my colleagues, but if I don't persuade them, I wait until tomorrow when I can persuade them. Jami mukene en kelo tam me dongo Uganda luwote mogo kwero ilungo kedgi mot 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 naka wang anino mo guniang ci giwoto kacel. Like, for instance, the roads you are talking about. Labolle yo ma wun wutye alok pire ni. Me, we, the bush fighters. En macalo lalweny me lwenyo lweny ibedo i di lum kare malac. We believe in acel acel, mot mot. En ingeyo ni jami weng kitimo mot mot kore ki kore. But some of our colleagues touch many things. Jo mukene gibino mere giruro lok ata ni giromo time lawang acel. They want to do this, want to do that. Ani ka en ci timo maca maca weng lawang acel. New districts. Ah, wayebu wunu district manyen. Then uh, salaries for public servants. Ah, mucara ka lutic ka ba gamente kimedoko. All that takes money. Jami niego ni weng mitte cente. But if the one with the umbrella, they are going to kill you. Moni ma tye ki umbrella ni. You the guys with the umbrella, come this way, come this way, come on the side here. Jo ma tye ki umbrella dok tung ca. The photographers, come and photograph from this side. Uh, lumak cal myero gudok ki tung ca, gumak ki tung ca. The Acholis will kill you if you are not careful. Ka in ituko ka coli pe wek kiniga kumaki. Pien gimo neno ladit. So, the while me, if they were listening to me, I would say concentrate on five things first. Ka ni kiwiny lokke kit akobo en ebiloko kedwu-ni, winy maber, keto cwinyi i kom jami abic ma pigi tego. Defense, defense. Me acel en aye mony me gengo lutim maraco. Secondly, yo maber. Me aryo, yo maber. Adek, mac. Ma adek, mac. Ladit ngeyo leb Acholi. Angwen, railway. Ma angwen, gar. Abicel, kwan. Ma abicel, kwan. Abiro, yot kom. Ma abiro, yot kom. Ojone ko opwo ladit do joni ngeyo leb Acholi weng. The other things wait. Gin mukene ma dano tamo wenge kong kong kidi cwiny. But when we try to do ducu. Ka dong in iwacci abitimo ducu lawang acel. Then we end up, they told me they call it in Acholi poro, poro, scattering, scattering. Ci ka ni tim ducu, ci bipworo apwora manok, manok, nok, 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 ci konye ducu pe. Aha, manok, manok, manok everywhere. Manok, manok. So that's why you now Lowira, you can see why manok, manok, we do Rwenkunyu, Apache, Aduku, Lira, Puranga. Ci en oweko en icako en kunu mot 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 tye atimo ka mukwano ni weng ki Rwekunye naka icane o Puranga. Then oh, Puranga Acholi ah, wait, wait, wait. We should have finished that one. Man ene ni Puranga Acholi Bur kong koko koko. But because you are touching here, you are touching there, you are touching too many things at the same time, you end up half finishing work here and there. Pien wan wamito jami ducu kutime kacel, oweko ticci tye ka wot nucu nucu kit yeno ni. So this is by our view, that's how we do in the army. You have seen our soldiers staying in grass thatched houses. Ko tam kea me Uganda kombeddi gibuto i odi lum. We have been, our soldiers, me as a soldier, I have been getting no pay or very low pay for the last 55 years. Calo en ibedo lamony, ibedo ka nongo mucara mo matidi ma naka yang kobedo cok mwaka 50. No, first no salary. I acakine itiyo labongo mucara. Then when I get mushahara, I get matidi. Ci ma itiyo kong nono kare ma icako nongo, icako nongo matitidi. But you come to weapons, you look at our weapons, they are terrible. Ento ciling ki lum i oduku, ka ineno oduku ma tye i Uganda, oduku ca lik mujinga. We put money on the teeth so that you can bite. Kiketo cente i kom lak lak gin mo-ni wek ka gin obino to kanone ki gubu ducu. Not on the tail, not to have a long tail and very little, very small, small teeth. Pien ka iweko lak gin ma konyo me lweny me gwoko, yaka iwek iket ciling nyo iyibe kuca, yib konyo ngo? Even barracks, we have not been having barracks. Kadi naka barracks. Low pay, no barracks, we don't have vehicles for individual, individual officers, we just share. Wunen wa barracks ma tye, yub mo ma kiyubo maber pe, lumony kitye ka culogi manok, kitoro atora i motokari, pe tye muromo me tic pa mony. But we are able to defend the country because we prioritize weapons. Ento pi tyen loko oweko kombedde wagwoko Uganda gin mo pe romo donyo iye pien oduku tye muromo. Wapwoyo ladit lobo i lok eno-ni. So you find there is some differences in policies but because we are together If I don't persuade you today, I wait until tomorrow I will persuade you. Ci tam gire romo pokke i neno me dongo lobo. Ci ka opokke, en iloko mot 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 mot, ci gin na en ineno ni cocokke in ineno bene, ci jami kiwoto kacel. So the good politics and good work methods has given us united politics. Dong Politics me ribo cing kacel en aye kombeddi-ni oweko wan tye ka wot kuman. And the good politics has also enabled us to build national institutions which are very strong like the army, the police, the prisons, the judiciary, the civil service. Politics maber en oweko i Uganda kombeddi Police, mony, ki dul mapapat weng, prison gi, tye ka dongo maber dok gitye ka tingo tic mabeco. And that's why the army and the police and the intelligence services and are able to maintain peace in the whole country. En omiyo kobedo ni mony ki police ki jo ma timo ki kweda kobedo calo ni lwitgi tye i twok Uganda weng pe timo gin mo ma gin pe oniang. So therefore this kuc did not just come by accident, it came because we did one and two and three. Ci dong lok ka kuc ba pe obino atura, kibito jami kore ki kore ki kore oweko kuc tye kobedo. Mm-mm, not tikore tikore. We did a number of things together. Kitimo jami mapol. Ah. Apoyo. Ber. I can understand actually. Now, so this is our contribution number one, peace. Man en aye tic pa NRM me acel, en aye kuc. So when we come here and we say, please support NRM, NRM will ensure peace. Ka wabino kany, kiwaco botwu ni wucung i kor NRM me acel, NRM okelo kuc. We are not just talking, we have proof. Gin pi lulok keken, gin lutic. The second one Me aryo. is Dong Lobo. En aye dongo lobo. Dong Lobo has two parts. Dongo lobo opokke iye aryo. Economic infrastructure. Me acel en aye dongo lobo me jami ma komgi nen. And social infrastructure. Ki me aryo kit ma ribo dano i tam. Economic infrastructure are what you are talking about. En jami ma wun wutye ka waco lok me gudo ki ngo gini, mano en aye dongo lobo me acel. The roads. Gudo. The mac. Mac. The electricity. Mac. No, no, not electricity, the telephones. Cimen. Then piped water. Pii maleng. The railway. Gudo. These are all part of the economic infrastructure. Man weng tye iye dongo lobo me acel ma komgi nen. And you have seen what we have done. Wun dong wuneno ngo ma otimme dong i kare-ni. In spite of the poro poro, but we have been able to do some good work. Kadi bed ni kipworo kipworo, ento dong tye ma dong romo anena dok neno mit. We have been able to. opened the main arteries in the north. Kiyabo yo dong ma bino kumalo me Uganda kany. The road from Karuma to Gulu, to Atiak, to Nimule. Yo ma a ki Gulu, Atiak, Nimule. The road from Orio to Anaka, to Kochigoma, to Gulu, to Atanga, to Acholibur, to Kitgum, to Musingo. Yo ma a ki Olwiyo, Gulu, Acholibur kany, cito acita wa i Sudan kuca. The one from Karuma to Pakwach. Wa ki Karuma cito Pakwach. Now this one from Rwenkunyu all the way to Puranga now. Ma ya ki Rwekunye cito apa tuc kobe do o kobe de Puranga. So this one will also be done, Puranga, Acholibur. En owacce man me Puranga, Acholibur, en bene bitimo ko, wapwoyo wunu ladit. My criticism for that one, it is the problem of poro poro, touching too many things. You tell our leaders, all of us, even the population, should also understand that acel acel is better than Ci dong un ladit lobo tye ka wacone ni lok me pworo pworo wek tic pe tum lawang acel i area mo-ni. Ci kadi bed kitye ka pworone otimme, waloko kedwu ni wuye tic ma bedo lawang acel i but en mitte kutimme. All of us need to know this, the leaders. But also the population. Wan weng wangeyo lokke macalo lutela, wamiyo ngec ki wun lwak myero wunge. Because when you put pressure on the leader, the leaders now try also to please touch here, touch, then they end up doing not a good work. Ka oloko matek tutwal i kom lutela, lutela doko lwor. Kaka timo tic acel kong maber, dong icako pworone manok manok anok wek yiwu obed yom. Doing things one at a time is the correct way. Dong ba watimo gin acel i te kare mo-ni ma nongo timme maber. Between 1971 and 1979, I was in exile in Tanzania fighting Amin. Mwaka 79 79 en ingweco ko itye i Tanzania itye ka lweny i kom Amin. I had to prioritize I had to prioritize liberation and forget about other things. Gin iketo ni myero gidwog ka kwanyo dano marac ki i Uganda, jami mukene dong kong giweko bedo piny. Family, Rwakitura, I forgot about all those. Jo me gange, gangi Rwakitura, wiye owilo iye dong pud. I said, Amin must go. Iketo i cwinye ni Amin wang oya. 81 to 86, I was in the bush. I was not. Mwaka 81, 86, en itye i kom i dye lum lalweny i dye lum adui. Yes, I had to forget about the family, the what. Family went away to Sweden. So if you want to achieve something, you must prioritize. En iweko jo gange ko min latin ki lutino gucito i Sweden, en dong idong kany ka lweny. If you say, I want liberation, but I also want to stay in Kampala, then you end up in the grave. They will kill you there. Ka in iwacci, Amito lweny me kelo alaloka, ki tungcel bene imito bedo Kampala, twere ni ni kineki ko. So please, all of us, let's learn prioritize. Me, I'm recommending, if you listen to me, because you are all my supporters, now listen to me. Ni en imito mino tam, pien wun weng wucwako en, wuwiny tamme kobede. Before we talk about other things, let's first talk about the defense, which we are already doing. Ma peya waloko lok mukene, en tye ka nwonone ni lok man me gwoko kuc pi Uganda. Secondly, yo maber. Me aryo, yo maber. Thirdly, mac. Me aryo, electricity. Then, kwan. Me adek, education. Including kwan nono. Ma bene kwan me nono ma tye ka timme-ni. So that the children study and stay there. Yaka wek lutino gukwan ma pe kiyelogi ki i gang kwan. And then yot kom. Ki yot kom. If we do that, we are going to move very fast. Ka inen waketo jami nu kong gwangwa obedo iye, ci wabinyiko anyim oyot tutwal. The roads. I'm going to quarrel with some of the people involved because, first of all, if it is a tarmac road, maintain it as a tarmac road. Don't allow it to deteriorate fast. En iwaco ni ibida ki jo mogo manok. Yo ka dong tye ni yo lam, kigwok calo yo lam, pe kiti ki tic okene. If it is murram, maintain it as murram because murram also is good if you maintain it properly. Wa yo man me kionyo gweng iye ki toro ni ka kigwoko ko maber, bene tye maber. I see carelessness in the murram roads. En ineno kit ma watiyo kwede ki yo gudo me i kinwa ni pe watiyo maber. Yesterday I was in Lamwo. Lawor en ebedo Lamwo. And I drove along the road for about 10 kilometers. Engweco ki motoka i yo en me gwenge ma romo kilomita 10. They had graded the road. Kiyubo yo ko. And it should have been smooth. Kiyubo ma nongo myero kubed mapwot. But they had not made drainage channels. Ento luyub yo ni pe otuco yo lalele. Even here, when I drove from the school to here, yes, Kadi na they have graded the road, but there are no drainage channels. Kadi naka yo kobedo ma ladit lobo lobo me a ki i town kanyo me bino kany, ki puro yo, pe dong ituco yo lalele. So when it rains, all the rain stays on the road. It is like a swimming pool now. Ma ka kot ocwer, pong kite cano pong, bedo calo ka lwok doki. You can go there and swim. In iromo cito kunnu ka kwang iye bedo. So your road engineers, you tell them that you people, you are doing things carelessly. Wun lungec me puro gudo, engineers, wutye ka timo jami i yo marac mada. The murram roads, if you open the drainage channels and you murram them and you compact them, they can be used for a long time until you get the tarmac. Yo en ma kitoro gweng iye ni ka kiyubo maber kituco yo lalele ko, yo bedo. Now, this is economic infrastructure. Man en ma lube me dongo lobo i kom jami ma wanenogi. So when I come here and I say there is much here in Pajule. Ka in ibino kany ci inongo mac tye Pajule kany. Yesterday I was in Lamwo. Lawor en ibedo Lamwo. Mac tye. Mac nongo tye Lamwo. Ha, I feel very happy. En iye yom mada. Because I know where we started. En ngeyo ka ma en ecako ki iye. Mac was ending in Lira. Mac nongo gik naka ki lak. In 1986. In 1986. I mwaka 86. So I have pulled the mac all the way from Lira to here Pajule to Kitgum to Lamwo. En ikwanyo mac ki Lira, Puranga, ki lak Pajule naka Lamwo kobede. Even to Abim. Kombedene mac bene dong cito Abim. I'm very happy. Iye yom mada, wapwoyo ladit. Then you come to telephones. Obino i lok me cim gi lok. These days you find somebody picking malukwang with the telephone. Kombeddi caa-ni inongo dano tye ka galo wange tye ka cam, cim tye i yite. Say, Malukwang kan tye maber, telling her friend. Ni malakwang kany tye maber. This is very good. Man nongo tye maber. Because in 1986, I mwaka 86. we had 23,000 telephones in the whole of Uganda. I Uganda ko weng onongo cim tye alip 23 keken. We now have 18 million telephones in Uganda. Kobedo cim tye milion iya 18 i Uganda. So mac we have moved, telephone we have moved. Mac dong kigwet wiye ko, cim kigwet wiye. Even I was looking at piped water. Kadi wa ineno pii man ma mol ki i paipo ni. Let me read what I have here. Ko imito kwano gin en tye kwede kenyo. Pader I Pader has got 871 villages. Pader tye ki village 871. 770 of them have safe water, which I understand to mean like a borehole. Watye ki villages 871. I kom mano, villages 790 tye ki pii ma mol onyo tye ki tangi. So out of the 800 villages, I kom 800 ni, according to this brief, ma lubbe ki ngec ma kimiye, it is only 101 that don't have, I think, a borehole. Villages ma romo 101 keken ye pe ki tangi. So this is 88%. Ma nyuto ni dongo lobo me lok me pii tye 88%. Now, in the coming Kisanja, we are going to make sure that there's a pipe, there's water. I mwaka man ma dong bino ni en bineno ne ni Borehole water everywhere. Pii tye oko i kabedo ko weng ka mo dong pe. So, now coming to social infrastructure. Jami mogo ma mitte me dongo lobo i kwo pa dano. I was looking at the schools. En itye ka neno gang kwan me acel. The Pader Ah, here they are. It's a big brief. They normally give me a lot of information, but now the school is in Kitgum, in Pader. En tye ki cukul moni ma tye Pader. There are 77 government primary schools. Cukul pa gamente tye 77. And the private ones are even more than that. Cukul man ma meg pa wegine ni dong dwong ata. But for us, we are concerned with the government ones. Wan watye ka ngino lok pa cukul pa gamente. Although the private ones also help because the children of the rich go to the private ones. Cukul man pa wegine ni bene ber pien lutino pa lulonyo gicito kunu. The jalonyo, ah, you go the private, please go, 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 go. Ka in lalonyo itye ki ciling, cit i cukul pa wegine ni. Let our government schools be for our lucan. Wek cukul pa gamente wan mukene ni wacwal lutino kwan iye. So that we have got less numbers. Weki wacob peko ni ego weng. So when I see here 77 government primary schools. Cukul pa gamente 77. And 9 government secondary schools. Cukul pa mi senior pa gamente tye 90. When I remember 1961 when I was at Ntare. Ka ipoyo i mwaka 51 ma en pud latin kwan no i Ntare. We had so many boys from all over Uganda, including Acholi. Okunu no litino twak Uganda ko ducu awobe mapol wa itino Acholi bene no kwano kunu. Boys like George Abola. Dane macalo George Abola. There was a boy called Kidega. Kidega was a very good footballer. He became a policeman, but I never saw him again. Acel mo neno bene tye wod Acholi kilwongo ni Kidega tuko odilo no matek ci do iri ma pe neno matwal. Then you had boys like Martin Lagara. Martin Lagara. All these were at Ntare there. Magi weng litino Acholi ma onongo gitye ka kwan kedgi i Ntare. Why? Pingo? Because by 1961, Pien mwaka 51, the A-level schools in the whole of Uganda were only six. Pien i kare-ni eno-ni, cukul man me cinia aya, cukul ma dong i nge cinia abic ka bicel, onongo tye abicel keken i Uganda. Had Kisubi, Budo and Ntare for boys. Onongo tye Ntare pi awobe. Kisubi, Budo, Ntare. Kisubi, Budo, Ntare for boys. Kisubi pi awobe. Budo, Ntare. Ndo Ntare. Budu. Budu, Ntare. Now then for girls it was Namagunga, Pi anyira onongo tye Namagunga, Nabingo, Nabingo, and Gayaza. Ki Gayaza. That's all. Eno onongo keken. So when I see here that in Pader alone, Pader, Ka ineno i Pader keken, which is a small part of Acholi, ma bene distrik acel matidi i Acholi, There are nine government secondary schools. Cukul pa gamente me cinia tye abongwen. I say apwoyo Lubanga. Owacce pwoyo Lubanga, wadongo ceng wa wapwoyo wunu. And how many of them are, are A level? Ah, me A level tye adi iye? How many? All of them or? Excellency, only three do not have A levels, six have A levels. Three. Yes, three do not have. Very good. That's already good progress. Because 1961, Sir Samuel Baker was the only secondary school in Acholi, but it was O level. Ka ineno en i mwaka 51-li, cukul ma onongo tye i Acholi onongo Sir Samuel Baker. Ento onongo tye O level bene, cukul me aya. Onongo peke iye. So, the, when you go to the Yotcom, to health, Ka wacito. Dong me yot kom. And you see the health center threes, the health center threes which are here. Health center me adek, health center 3 tye kany, en mito nyutiwa. There are one health center four. Health center me angwen tye acel. And 13 health center threes. Health center 3 tye 13. There are 9 sub-counties without health center threes. Sub-county abongwen ma peke ki health center me adek. And in the coming Kisanja, we are going to ensure that those which don't have health center threes get, and you also get a district hospital. Ki dong i tela man ma en tye adonyo iye ni, sub-county abongwen ma peke ki health center 3 ni ibimiyo oko ki ot yat madit me Pader. President Museveni owaco ki bimiyo oko. And for my file here, I can see ongoing construction of new health center 3 at Tenam, Tenam sub-county. Ineno kany bene health center 3 kitye ka yubone i Tenam. Ongoing construction of new health center 3 at Pukor. Pukor. Health center 3 bene kitye ka gedone Pukor. New health center 3 to be constructed in Lunyiri sub-county. Health center 3 kitye ka yubbe bene me gedone i Lunyiri sub-county. Plan to upgrade Latanya. I think this must be Latanya. Latanya, yes, sir. The brief is written by your Kampala people who don't know much about our area. So they had written Lutanya, but I think it is Latanya because I know the Latanya Hills. Ladi lobo tye awacce jo mucoyo gine bene pe gingeyo nying kabedo-nu, en ingeyo kanyo madek tutwal, kilwongo ni Latanya ki kit a gucoyo ni. The Latanya Hills where I used to chase. Lakwena and those people. Pien en te got Latanya-ni en aye en obedo ka ryemo iye lakwena. Plan to upgrade Latanya Health Centre 2 to Health Centre 3. Latanya Health Centre 2 obidoko Health Centre 3. Plan to upgrade Oriang Health Centre 2 to Health Centre 3 in Pajule. Oriang Health Centre 2 kibiloko doko Health Centre 3, jo Oriang ogo jwera. Plan to upgrade Latigi Health Centre 2 to Health Centre 3 in Paragora, Parogali. I Porogali, Latigi kibiloko doko Health Centre 3, wun jo Porogali. Plan to upgrade Anilobo Health Centre 2 to Health Centre 3 in Ajan. Lwak me Ajan, Amii lobo Health Centre 2 obidoko Health Centre 3 ko ladit lobo ocikke en. Plan to upgrade Lawire Health Centre 2 to Health Centre 3 in Bong Tiko. Lawire, Bong Tiko, Health Centre 2 obidoko Health Centre 3 ko. Plan to upgrade Payura, Payua, Payuala Health Centre 2 to Health Centre 3 in, in Payura. Health Payula. Health Centre 2 me Payula dong obilokke doko Health Centre 3. Constructs an outpatient department at Tenam. Kibiyubo ot me neno lutwo i Tenam. Construct an outpatient department at Pukor. Kibiyubo ka neno lutwo i ot yat me Pukor. Construct a medicine store at Pajule Health Centre 4. Yub tye awot anyim me gedo store me gwoko yat i Pajule Health Centre 4. So these are part of the plans. Man en aye neno ma en etye kwede. These are all to do with Dong Lobo. Man ducu lok me dongo lobo. But this is where you need to be very careful. Man en aye gin mumyero werowa gwokke wunu tutwal. Especially for the leaders. Makatone bot lutela. There is now a tarmac road for some years from Gulu to, to Atanga to Acholibur to Kitgum. Kombeddi-ni dong lam tye ya ki Gulu ca wok Acholi-bur cito Kitgum. So the yo there is maber. Yo no dong tye maber. But you, you go and ask the people there. Cit ipeny jo ma gitye kunnu. Do they sleep on the road at night? Jo ma gin tye kuca mono gin buto i dye lam i dyewor? They sleep there on, at night on the road. Gin buto i dye gudo i dyewor? Can you say the road is maber, let me sleep there at night? Kita dong yo olil kunnu tutwal-li, ia iwaco kong dong acit abut mere i dye gudo kong. I'm asking you. Itye ka mino lapeny ni timme? Huh? Timme? Ogam kong matek bot ladit lobo ni kita gudo ber lame ki buto iye? I've said no. Where do you sleep? Ot. Ot maber. You sleep gang. Wun wubuto gang, myero kiyub ot maber. Now that is where the real issue is. Man en aye ka ma lok dong tye iye. We from the student days. I kare me gang kwan ma en pud ikwano. In the sixties. Kine ka mwaka 60 ki wiye. Saw that trap. Saw that trap in terms of managing. Ineno kodi gin-nu i kite me lonone. Leaders to talk about, especially if they speak in English, even in the local languages, they say, like in Bantu, they say, enkulakulana, enkulakulana meaning development, but they try to mean, it's not clear what they mean exactly. I kare macon lutela giloko ni dongo lobo, dongo lobo, dongo, ento pe giwacce dano atir atir ngo ma obedo dongo lobo. Now, but now you are saying that at night you don't sleep on the tarmac road, you sleep in your house. En itye ka wacone ni gudo pe kibuto iye, kibuto gang i ot. So the can, the can you left in the morning is still waiting for you there. Can en aye. Odiko ka in ico nongo tye ka kuri. You go back, Chan will say, Apoyo Bino, we are still here. Ka in idok gang, kadi irwene, can wa joli ni apwoyo bino gang. Cukari pe. Io gang, cukari bene pe io kwede. Pii maber, because if you have got a good house, you can even get pii maber from your own house. You don't even have to wait for the one of the of the Pien ka government. ilungo ot bati mo matidi manok, iromo keto lajol pii, inongo bene pii maleng ma ya ki i polo. And the children at night are fighting for one blanket. I dyewor, iwilo cuka acel keken, lutino tye ka lweny me larone. Mama, Apiyo has taken the blanket. Ento ma Apiyo oywayo blanket ki i koma. Because you don't have enough cloth for your family. Pien in pe iwilo bongo muromo pi jo gangi. That's why therefore from the 1960s we said please there's a difference between Donglobo and Lonyo. Wa ocakke wa mwaka 60, lok ma en obedo ka loko ni kinen apokapoka ma tye i dongo lobo ki lonyo. Donglobo is ours. Dongo lobo ba mega dano ducu. Lonyo is mine. Lonyo lobo ba tye i ot a ngat acel acel. Or my family. Pi gangi. Or my company. Nyo dul dog tic ma wun wutye wucokke ka timo me kelo lim. So please don't get lost in this roads what what yes they are there but they don't solve all your problems. Dong koko ni wamito dongo gudo ngo ngone ber mere ento lok ma kemo komi jami ni eno ni pe cobo. If you go to Kampala. Ka icito Kampala. The Donglobo is all there. Icito ineno kit ma piny odongo kede Kampala. Yo maber tye. Gudo ber. Mac tye. Mac oromo di Kampala. Pii in the pipes tye. Pii paipo oromo ko weng. But also the most poor people in, the, in, in Uganda are also in Kampala. Ci di ka ibolo wangi i kom dano ibinongo jo ma dong lucan loyo i Uganda polle tye odure kunnu. They are called ghetto. Gin giwacci gin ibedo i kin odi kenyo. They don't even have cham. Cam bene peke. Because here in the village I can be Ruchan but I have got my cham, I just eat and, and, and. Eh, Beberre botwa kany ni kadi in can tye ento nongo ipito cammi mogo manonok ikwanyo icamo ibuto giri i odi. I have my own, my own hut, I can sleep in my hut. Iyubo odi ot lumi maber ibuto giri i odi. But the one in Kampala rents a house, doesn't have a house. Ma Kampala ni ot butone muyubo peke. He has no food. Cam peke. Water is for buying. Pii weng iwilo awila. Here if I don't have piped water I can go to the swamp and get swamp water at least. Ee, ka enini iromo cito inongo pii bene i nget gang. So that's why it is very crucial for our, our supporters to be clear about Donglobo and Lonyo. En omiyo wan lwak ma wacwako NRM wanenu lok kom lonyo me ot acel acel matek wapok kine ki dongo lobo mukene ma tye pi lwak wenge. We started this campaign in the sixties in En the. en icako bedo ka mino kwena ni enini wa i mwaka 60. In the cattle corridor. Ibedo ka mino ne ka ka ma kikwayo iye dyangi tung ca. These Bararo who are coming to disturb you here, they, we, we are the ones who walk the map to get out from Nono, from sleeping. En balalo ma gin tye ka bino ka yelowu kany-nyi, gucako ayelagi woko i kuca. They are now mad because they are, they are now getting money, they are mad with money, they just go everywhere. Kombeddi-ni gudoko lulonyo ki ci ki lee, Gubu gitye gicito ka mo keken ginongo ngom i kune wel ibedo iye. But they were very, very backward, like they were very not developed at all. Me lok ada, i kare ca onongo gudong cen mukato ngat mo keken. Even now they still have problems, otherwise they would not be coming to disturb you here. Kombeddi-ni bene dong pekogi tye ento tye ka tum. But at least on the issue of the cattle industry for money they have woken up a bit. Kombeddi ni. lim biacara ma a i cato dyangi ominigi gum ki lonyo dong. So, when we preached that gospel in the cattle corridor first, but later, from 1995, in the whole of Uganda, I came here preaching the same message. Kadi bed ni en iloko kwena-ni bot lukwat dyangi kuca, ocakke na mwaka 85, en idonyo i twok piny weng ka tito lok me lonyo i ot acel acel. Those who are old remember I came here in 1995 and I was telling you about Chura, about Joropi, I was telling you about all those things. Wiwu po i mwaka 95 ma en icako bino kany, en obedo ka tito botwu lok me cura, pur ki tino tic ki cura ki gwoko pii, etito botwu. And I was telling you about pur manyen as opposed to pur macon. En bene etito botwu lok ma iwaco pur manyen ki wek pur macon. Now, some of the people woke up. Many of the people in the cattle corridor woke up. Let's see some of them here. Lok ene ni jo ma yang lukwat dyang kuca wanggi dong oyabbeko mapol adada. Kong nen ki i cal ca ma kitye ka nyuto-ni. Amaziina ninye George Matongo owa Ngoma, omugongo ogu ntwire hanu bagweta Kashozi niho ndikutaaha. Omurimo gwangye ndi omuriisa. Ente ezi mwaija kureeba niho etandikire. Tata akandaga ente bakubyata Lobwa nka gwa Kidani. Nairiisa, zaakanya, naagura amataka, nyutsire nazo zankorera ebi ndikwenda, zanshomeseza abaana, abaana biherize, hati ziriho. Nkabanza omu Nyankore, naija naahindura nk'omwata gw'enjungu, ku zaahangire naanye naazitunga, hati enjungu ezo nizikama omuti. On our farm we collect over 900 litres of milk per day and a litre costs 800 shillings which is approximately 21 million per month. Now, that money you see there. Laco ca-ni ma wun wutye ka neno-ni. Is not a jo mukwano. Pe okwano. Is not educated, is a village man. Man mere dano me i caro. But because of the message we gave them. Kadi bed bedo i caro, en owinyo lok. They moved a bit from pur macon to pur manyen. En dong oya oko ki lok pur macon tye i pur manyen. They still have some shortages but they are much better than they were that time. Pud peya tutwal, ento ka kanya nongo gin tye iye-ni, gucito dong anyim mabor tutwal i dongo lobo. Now because of that you hear now he's a rich man. Pi tyen lok-ko, odoko kome dong lalonyo. He's selling 900 litres of milk per day. Kome dong cato cak lita 900 nino acel. The price is low. Wele ger lapiny. Because there is a lot of milk in that area. Kunnu cak dit ma pe tere. They get 800 shillings per litre. Kicato ciling 800 i lita acel acel. But because it's a lot of milk, they get, he gets 21 million a month. Kadi bed kumeno ni wele nok, nongo milion 21 i dwe acel. And in a year that is 250 million. Ma i mwaka nongo milion 250. And he has built a modern house. Ogedo gang ma tye i rwom me kare-ni. He has educated children. That girl you can hear her speaking English. En dong ocwalo litine okwano, lutine loko ki leb muno dong keken owinyo ki yitwu. She's a university graduate. Nyare eno-ni otyeko kwan oko i univaciti. But what is crucial is that a big part of the cattle corridor, the donglobo is not so good. Kadi bed kumeno, ka kany eni ma kigwoko dyangi iye-ni, dongo lobo pe tye iye maber tutwal. For instance, where this particular person is, is 70 miles from tarmac road. Makatone ka kany ma ladit en ma wun wuneno tye iye-ni, gange ki ka ma lam gudo tye iye tye iye kilomita cokcok 70. So, donglobo matidi. But lonyo madwong. Dongo lobo area nongo tye ki jale manonok tutwal ento jale lalonyo. So don't say that I'm far from the tarmac road therefore I must remain in Lucan, no please. Ci dong pe owacce ka tekke lam pe ci dong aa dongo lobo bene dong kubedi. If you look after a pig. Ka igwoko opego. And it produces many, many, many pigs. Ma yaka nywalo lutino mapol. And you put them in a pick up to take them to Kitgum to sell. Ka iketo i motokari icwalo Kitgum ka catone. The pigs will not rebel and say, no, we are not going, we are not going because there is no tarmac road. Pe obicako wacone ni, Aa, aa, pien yo, yo pe kany. The pigs will go and you will get money. Opego biling itik, icito icato, inongo ciling iketo i jabani. And Jesus was a good, very good teacher. Yecu obedo lapwony maber tutwal. He told his followers, Seek ye first the kingdom of heaven. Owaco ki lulub kore ni, Wuyeny wunu kong Kerra. The rest will be added unto you. Mukene-ni ducu dong gibimedone botwu. Now, we NRM, we have been telling you, seek ye first homestead incomes. En NRM obedo atit ni ko, waket wunu tek me dongo ot acel acel. Once you get homestead incomes, other things will be added unto you. Ka dong ikelo lonyo i odi, jami mukene-ni dong bino kene. Like for instance that man, I don't know whether, let's see whether his house, whether he may not have solar power, let's see. Ot laco-ni kong inen, kare okene bene nongo mac tye iye ma kiketo mac cola. If you don't, you can get us to the Bundibugyo, Bundibugyo, if this one doesn't have. Eh, labolle Bundibugyo. Let's see. Is there solar power there? Yes. Yes, yes, got solar power there. Ineno gang pa ladit-ti, sola tye oryeko i wi odi. You remember we said mac is under Donglobo. Wawaco ka maleng ni mac tye i dongo me lobo. But with your lonyo, you can actually make your own Donglobo. Ka in lim tye i cingi in lalonyo, dongo lobo mukene pe ikuro, in itugi keto ki komi kite lacon oketo-ni. You can have solar power. Sola tye muromo gange. You can have jolo pii. Pii bene gamo ki gange kenyo. So that by the time the government comes, you have already done your own things. Ka gamente dong okelo mac electricity kunu, nongo dong nongo mege tye mere con. And kwan, you can send your children to the private schools. Ka dong in itye ki ciling, in lalonyo, otinoni icwalo en i cukul pa rwede-ni. Yot kom, if you are sick you go to private clinic. In dong icito bene ki latinni i clinic. So you leave we the Lucan to be the one to struggle with the government facilities. Jo ma dong pe gukelo lonyo i gangigi gin dong medde ki tute i cukul pa gamente. So please let's see how people in Pader here have got the message. Let's see some examples. Kong wanenu kong gin mo ni ka lwak me Pader guniang lokki. I'm by the name Okot Robert, the owner of the Keo Garden Harvest Hub, which is at Keo Trading Center in Palema Parish, Lamogi Sub-County in Amuru District. This farm was started in 2021 with a 10 by 15 meters garden, and it has generated up to this level. What we are farming at the moment, though, is a 4 acres model. We have started with vegetable and fruits. The vegetable we are doing here is cabbage, tomatoes, onions, plus other vegetables. And the fruits we have banana, mango, lemon, avocado, pawpaw, and there are many. So this is the type of farm we are doing. And average in a year, we managed to raise estimate between 70 to 100 million when we combine all our efforts. Apoya Rubanga, This Apoya Rubanga. Pwoyo wadongo cengwa wapwoyo President opwoyo Lubanga. Now here in Pader, Man i Pader. Those gardens are not in Europe. Poti ni pe tye i lobo Ulaya. They are not in Asia. Pe tye i lobo Kuyini. They are not in America. Pe tye i lobo Amerika. Tye kan Pader kan kan kan. Tye i Pader kany. And you hear just they are starting, they have already got out of Chan, they are getting 100 million. Joni enini dong guyao ki i can, dong gin tye ka nongo lim ma cito wa i milion 100. I have got my own model farm in Lira. Let me show you my model farm. En tye ki potone bene ma dano romo neno pwonye ki iye Lira kany. My name is Doctor Maurice Ochen. I am a commissioner by appointment, deployed at State House, and I've been assigned by the President to execute the 4-acre model. And I've put them so far in 10 regional zones in the country. Now, the 4-acre model is an idea conceived by the President to guide our farmers on how to utilize their small acreages of land so that they can earn more money through intensive farming. And here we are talking about enterprises that have good yields and high income for the household. So we have the fish farming, which is one of the enterprises that can be done near the water without interfering with wetland and tampering with water flow. Then we have the zero grazing unit. On the other side, we have the coffee, we have the banana, and also a household needs food crops as 1 acre plus fruits. So this idea of the 4-acre model is to support income for the household. And as I will go into the small mathematics, you will know that it's capable of pulling somebody out of poverty. Now, specifically on the fish pond, here is about 20 by 50 meter pond, 1,000 meters squared. After finishing the excavation, we stock 10,000 fish. We feed it for about 8 to 9 months. In the north, which is warmer, the fish grow faster. And in the west, which is a little cold, you add 1 more month to reach the same quantity grams. So by that time, the fish will be about 8 grams, 800 grams to 1.5 kilograms. In the market, the fish, which is 1 kilograms or 800 grams here, costs about 10,000 shillings. So having stock here 10,000 fish, by 10,000, somebody will get 100 million in 1 year. And then when you subtract other cost of managing, which is roughly 30 million, somebody can be able to save 70 million. Now you hear my own model farm in Lira. Man potone me nyuto kit ma dongo lobo ni time kwede ma tye Lira. With 4 activities, 4-acre model. Poto ni tye jami angwen ma kitye apuro iye i poto ma tye eka angwen bene. Coffee. Coffee. Bananas. Labolo. Fruits. Nyig yen. Some cows, some young, some Dyangi mo manok. Some dog. Dyangi manok. And fish farming. Ki pito rec. From fish farming alone. Ki i kom rec keken. My people there get 100 million. Nongo iye ciling milion 100. And when they remove costs, you heard him Ochen saying, I remain with 70 million. Ki dong ka lutic kiculogi ki wilo cam mogo manok dong milion 70. So please, Pi man, the NRM has been concentrating on this point of Donglobo, yes, but Lonyo. NRM manaka tye ka jingo komgi i lok man me jami ma mitte me dongo lwaki, ento lok me lonyo i ot pa ngat acel acel pe tye ka rweny. And we started with the Ntandi, we send you money to do that. Send you Ntandi Kwa, Operation Wealth Creation, NAADS, Emyoga, now we are with PDM. En icako cwalo botwa kany, Tandi Kwa, Operation Wealth Creation, NAADS, o wa kombeddi ni Miyoga kacel ki PDM. And I'm glad CD Luwira was saying it's PDM is doing well. En ye yom ni PDM dano tye ka nongone dok tye ka konyo matek. And I actually wanted them to show you the girl. The one I saw in Amuru. Let's see that girl, because the one who was speaking here was a Jomukwano. Ma ene ni mubedo ka lokke mano dano mukwano emito enyutowu anyaka acel ki i Amuru kong wunen. Nyinga Anena Mercy. I am Anena Mercy. Atye lakwo bongo i centa Olwal kany. I am a tailor in Olwal Trading Centre which is in Laguri. Laguri Village, Ayila Parish, Guru Guru Sub County, Amuru District. Kare Onongo pud peya anongo PDM onongo atye abedo gang. Before getting PDM I was at home after my senior four. Nge en obedo na gang i project me PDM oo ci an bene anongo cene eno ni. After PDM came in and then I was able to be given 1,000,000 from PDM money. Obedo mwaka 2024. It was the year 2024. Ka pito pul i dwe me aboro, en i mwaka mukato eno-ni. I planted groundnuts in August. Eka adek. 3 acres. Ci akwanyo, ma akwanyo obedo kavere 35. After harvesting, I was able to realize 35 bags of groundnut. Ma caro obedo 2,100,000 ka lim 100. After selling, I was able to get 2,100,000 shillings. Medo i kom meno bene akwano kwoco con. On top of that, I was also able to study tailoring as a course. Ma atye ki carani aryo eni. I was having only two sewing machines, these two Singer sewing machines. Ci dong en cene ma acato ki pul eni awilo ki macin me mac eni me locking dog bongo. After selling my G-nut, I was able to buy the baby locking machine. Wel me 485,000. At the cost of 985,000 shillings. Cene mukene awilo ki dyel, awilo dyel aryo. Other balance of the money, I was able to procure two goats. Dyel aryo-ni awilo gin aryo-ni weng i wel ma 180,440. I bought them at 180, the cost of 90,000 each. Ki dong ot ma tye ni bene atye ka pangone en ki cene enoni dwe ki dwe 44,000. This room we are in I also rent it 40,000 monthly. Cene mukene amedo ki stock mukene dong kiwilo awila awilo i tenge 500,000. Some other balance of money I was able to add with my stock at the cost of 500,000. Ki mukene dong okonyo me wilo jami matitino me konyo an ki gang. Some other thing I have already used it to support me at home. Meno aye gin ma atimo ki cene PDM. That is what I have used with the PDM money. En ki i kom ma. I like these stories of these people like this one. Lakodi lok pa jo ma kiti en imaro tutwal. Because they started from a very low base. Ma ocako ki piny. But you see what has happened with 1,000,000. 1,000,000 onen dong ngo ma otimme. She planted 3 acres of groundnuts. Opito pul eka adek. Harvested and sold 35 bags. Oputo ocato bag 35. Somebody who had got 1,000,000 within a short time she was getting 2 point something million. 1,000,000 i nge kare manok ocito wa i 2,000,000 ki wiye. Then she bought goats. Owilo dyegi. Which are now multiplying. Ma kome tye ka nywal. Then she bought the other machine of sewing which I don't understand myself. Owilo macin mogo ma kite tek ma en dong bene pe niang iye. Because they said it is finishing, finishing, I didn't know what finishing meant. Neno tye ka tic mukene bene pud odong. But apparently it is very important and now she is in high demand there. Neno kombeddi ni dano tye ka mito jami mapol ki bote kunu. So in the coming government, once you support us, we are going to intensify this program of PDM. Ka wucwako ladit lobo i gamente ma tye ka bino-ni, ibinyayo lakodi gini madwong adada PDM. Wabonyo wunu pwoc bot ladit lobo. Initially we are going to add 15 million for the leaders to borrow from, the leaders, because we don't allow the leaders to borrow from the 100 million. Lutela dong me i parish kibicwaligi 15,000,000 pien pe myero gugud mega lutedero mukene-ni. Wamiyo pwoc. This 15 million will be for the leaders, the local leaders. Man obibedo ki lutela ma tye i te dero. Then we shall start a fund also for the church leaders in their dioceses and the Muslims in their Muslim districts. Lakodi cilingi bene kibicako mino ki dul pa lutic pa Lubanga ma lube ki te kanica nyo eklesia ma gin telo. And then we shall also start a fund for the cultural leaders in their cultural institutions. Ludito me tekwaro bene lim kibicwalone botgi i te tela ma megi pa rwodi. We are also going to set up a fund for university graduates who have spent 2 years without getting a job. Lutino university ma otyeko kwan ka ibedo mwaka 2 ma pe inongo tic, tye lim ma ladit lobo obiketo wek wun ogam wek ocak biacara. All these are to open a war against poverty. Man dong lweny ma en ni iketo larika i kom can. Now, finally, two points. Me agikkine tye nyig lok aryo. The first one Me acel is the issue of kwan nono in government schools. Lok me kwan nono i skul pa gamente. I've been telling you for a long time that you people, you should introduce kwan nono in government schools. En iwaco wa con ni kiket kwan nono i cukul pa gamente. But people don't appreciate it. I don't know why. En pe niang pingo peke tye ka lubo lokke. So me, what I did, I kept talking, talking. En ibedo ka lok ki wek lutino kukwan nono, lutino kukwan nono, lutino kwan nono. So I decided again to peacefully go to the bush now. En doki ki woro doki bidonyo ko i lum. Like I did with UPC. Kit itimo i kare pa UPC ni. Because I told UPC, "Please, please, let's do this." They were ignoring me. En ibedo ka waco i UPC ki tim jami kiti, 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 ginyera anyera, ci dong ineno ngo time. But my bush is peaceful. Ento donyo i lum ma en tye awace pe bidonyo ki gero. I decided to start the presidential skilling hubs. En icako ki lok me pwonyo lutino ki tic cing ma nongo tye i te twerone. I don't know whether some of my graduates are here. Tye lutino mogo ma gin gukwano tic cing i Gulu kuca. Are there some who are here? Ma won kom abic ki lutela ocwalogi Gulu ni wutye kany. Oh, there are some here. Come, come. Ah, wun wuwoto wucito bot ladit lobo. Let's hear the story of these children. En imito neno Come this way, this lok way. pa lutini. Bring your bag. Let her come with her bag. Stop Ni disturbing kit gin her. mo keken ma en woto kwede pe idwoki jamine. Wek gubin owac lok mo manok gin na tye otimme i kwogi. Now, what I want the testimony from these children to say why did they leave school and what are they doing now and what did they learn. En imito ni lutino ni guwaci gin iweko gang kwan no pingo? Kombeddi ni gin ipwonye pwony ango dong tye ka konyogi nini-ni? An apwoyo matek. An nyinga kilwongo ni Okol Jonathan. Aki SACCO me aki won kom me SACCO me Pader. An apwoyo matek ladit lobo. An akwano Industrial Hub anongo pwony maber. Akwano product akwano course me shoe making. An apwoyo matek adwoko pwoc boti. Akelo product mo boti ka en. Akelo war eni me nyuto ni Put it up. Put it up. Akelo war eni boti me nyuto ni tic me in ior an iye i Presidential Industrial Hub en ticce kobedi wan wa kitimone eni ni. Where had you stopped in school? You had stopped in what class? I stopped in P7. Right Why? now. Why? Because of the money. Of the money. Right now, I brought the shoes to you right now. I will not go back with it. I want to hand over. direct to you. Oh, Apoyo Matek, Apoyo Matek is the shoe. I've brought to you. You'll just help me with something. No, I, but I must pay you. Don't give things for free. How much is it? It's 50,000. 50, you pay my, Hey, my, no, my not like that. 500,000. 500,000. Mm. Okay, give him 500,000, my stuff. My stuff. Apoyo matek ladit Yoweri Museveni. Buy my shoes, pay for my shoes. Ki nying luare koma kec Kenneth Dicken aa ki i Bong Tiko Sub-County. Akwano school Oding Technical School i Gulu i Onyama. Akwano course ma kilwongo ni carpenter. Ki bene Lubanga omiyo diro ki kunu bene anongo ngec. Akwano gedo ki guro bene. Gin ma atimo No, gubedo cane. I will buy only one pair, please. I don't want all the pairs. One pair. My staff pay for it. 500,000. He has cheated me, but doesn't matter. Go, they'll pay you your money. Okay. An ki nying luane koma kec Kenneth Dicken, akwano i Oding School ma tye i Onyama i Gulu District. Akwano BCP and gur ot ki cwerone i Onyama kunu. Gin ma atimo kobedo cane en aye gedo karacel ki gur ot ma atye timone. An ki kunu anongo ngec maber i project eno-ni. Translate what he's saying. He finished his course in the same school and now he's a builder. He does also carpentry. You have got, and your, he's you doing- have got your money? My, No, Chene Nijal. You have got your money? Have you cheated me or what? Jal wel wari ladit lobo wace rac tutwal. So he is a builder and a carpenter and he is doing work in the community. And why had he left school? Aweko kwan i P7. Let him go back. No, let him go back where he came from. You are disturbing. Obedo peko Let me him- cente, cente pe eno me cul. He left school because he had no money for fees. Ah, okay, Apoyo. And the other one, quick. An ki nying luono Oweka Francis. Let him go back this way. Aa ki Latanya Sub-County. He's from Latanya. Akwano Presidential Industrial Hub i Gulu. The microphone is... Akwano shoe making. Eni ma cerne obedo lore mo wakwano kwede. Agiko kwana P7. Kare ma agiko kwana, acito akwano Industrial Hub i Gulu. So akwano shoe making, product ma ineno ni wati wan ki larema ma ineno cero ni. Akoyo. They are in group, in association where they sold you the shoe, Your Excellency. But It's part of that. He also learned shoemaking. Hey, shoemaking, it is there in a group. Oh, okay. Yeah. And when did he leave school and why? Peko mi so, no so mi dong, chulo gang kwam bedo pe. There was no money for fees. No money for fees? Yeah. Okay. And he finished from what class? What class? Agire P7. P7, okay. Stopped in P7, yes. Okay, go. An ki nying luoni Lakot Janet, a ki Pader Sub-County i Clark Parish i Ibiwang Village. An agiko kwana i P7. Kare ma nongo kwan cene pe bot lunywala mi cula i gang kwan. Anywalo lutino aryo, adugo gang bot lunywala, acako bedo mot. Tye kare ma awinyo ni kwan mo tye Gulu kwica kicoyo i Sub County ma president aye okelo gang kwan-neo ni acito acone ci acako timo hair dressing Obedo i can adwogo gang, atye ka nongo cente niwok ki i keto wic. Medo i kom eno-ni, yomyic dok obino ni preciden ominiwa milion 50 i cako ma mewa ma wayabo i Pader District ma an aye atye lakan limme. Iwa yom, ladit lobo, Lubanga omeddi gum i gin ma itye ka timone bot bulu ma peko odiyogi calo wan-ni. Lubanga omeddi gum dok ikati ikony jo mukene ma gin tye ki peko eni. Opwoyo matek. An agik i kilai abiro. Your Excellency, she left in P7, she dropped and she got married and has two children. She went for course, did hairdressing. They are in association, and in that association, Your Excellency, you have put 50 million shillings, and they are very happy. They are growing. Thank you. Okay, Apoyo. So now you can see the case I have against those who bring money charges in government secondary schools. Neno gin ma en ecako timone me konyo lokom kwan pa lutino nono me temo wene ki kom jo moni ma giketo ciling me culo fees kun fees myero obed peke man en imiyo lutino tye akwan nono wun oneno caden en. Those who bring school fees in government schools, neko, neko these children. Wun ma wumiti lutino gin gucul school fees, wun aye wutye aneko anyim pa lutino i cukul a gamente. It is murder. Mano nek. Must stop. Myero kogik koko tin ma ladit lobo tye alokke. That's why I started this program 1996. En omiyo en ecako tute i mwaka 96. And first it worked well. I acakkine otiyo maber lok me kwan nono. But the school managers started bringing back money lunch for lunch for what? Ki i dyer dyere kicako lok mukoro koro ni kimi cene me cam ca abiro ngo lok mogo matino tino. Now they have nekod the program but also nekod these children. I caa-ni dong guneko oko ni bok program me kwan nono. And neko these children here. Wun dong wuneko lutino kwan-nu. Because this is very dangerous when children have no future, no hope. It's very dangerous what happens to them. Ci dong yako bedo ni ka lutino dong anyimgi peke dong konygi peke gikwan pe gukwano. So please in the coming government I beg you all of you who are involved support my idea of free education in government schools. Dong i mwaka abic ma en etye adonyo i tela-ni, Ngat odok pe owene ki lok, wacwako wunu lok pa ladit lobo ni kwan nono i cukul pa gamente, praimari ki cinia. Wamiyo pwoc ba. What I am doing is more Gin ma dong en etye atimo en. Is more expensive than what you can do yourselves. Gin ma en tye atimo ticce tek ma loyo ma in ngat acel acel itemo timo. Because I have got one skilling center per like in Acholi. Calo i Acholi, lakodi ka ma otino gukwano iye ni tye acel pud keken. And the children are coming from far. Lutino gia ki kabedo maboco gicito kunnu. So I need to accommodate them. I need to accommodate them. Myero lutino gubed i cukul. I need to feed them. Myero imigi cam. Treat their health. Kimigi yat ka komgi lit. But the plan of UPE was have a government primary school per parish. Neno pa gamente onongo tye ni cukul ka gamente myero gubed i parish acel acel, UPE. Then have one secondary school per sub-county. Senior kubedi i sub-county acel acel ducu. So that the children come from home, study, go back. Weki latin a ki gang bino kwano dok gang. School is for kwan, kwan. Gang kwan ba tye mere me kwan keken. Not for nino. Gang kwan pe tye me nino. You can nino at home, people are nino at home, enough, enough nino there. Gang ki tye inino ko maber. The cham, they can eat at home. Cam kita gang cokke icamo ki gang. Showering, they can shower at home. Lwokke bene lwokke ki gang. So that the little money we have, we concentrate on kwan, which means classrooms, laboratory, library, teachers' houses, and teachers' salaries. Wek dong ciling pa gamente manok-ki kubed dong me yubo ot kwan, yubo ka ka ma lutino timo pwonnye iye, kacel ki wilo buke ki ngogi ducu. So that we provide, we have, a, my strategy was to have affordable education for all. Wek dano ducu gunong kwan ma nongo kikwano ma pe ngat mo dong cen ni peko oweko en pe romo kwan. In our time, we had ed education for some. I kare ca-ni pwonnye onongo tye. But here we wanted, I wanted education for all. En imito kobedo ni pwonnye dong pi dano weng. That's how do you do it affordably. Ma nongo bene ngat mo keken romo kwan labongo gin mo ma loye. That's why I adopted the strategy of day school so that children study, go home, go home so that the, the costs you have are the ones for studying, not for these other issues. Oweko en itamo ni cukul kubed cok i kin dano ma dano bino kwano weng i dyeceng dok buto gang, dok buto gang. So please, in the coming government, the, the, the teachers have been using the excuse of, of we don't have enough teachers. So we are, we are collecting money to hire more teachers. Dong i gamente ma en tye abino iye ma wun wubiyero en diki maca ni, lok tye ni lupwonye nok, ciling obibedo muromo me cono lupwonye wek lupwonye obed muromo i cukul ducu. Wapwoyo wunu ladit lobo. In, in, the, in the coming government, I want to recruit an additional 50,000 teachers in the primary schools. So that, that, that I gamente ma bino ni en ibicoyo lupwonye primary alip 50. Wapwoyo wunu. So that that excuse goes away. Wek dong lok man ni ciling mogo kirayo me culo lupwonye ma peke i gamente kugik oko. Now, let me show you what the, the children, our system was about to neko. Let's see what they are producing now. Let's see what they are producing. Wun dong nen ca cal ma lutino ma onongo kimito nekogi oko ci en ikonyogi, wunen tic a dong gin tye ka timone. The hairdressing, my hairdressing doesn't need any hairdressing. I'm all right. My hair doesn't need any hairdressing. I'm fine. Wun wunen ye wiye lok aketo wicci pe cok kwede tutwal. Wuneno wiye. Now, some of those products, like the shoes, the furniture, the beds, hospital beds which they are making, we have been importing them from China, from Dubai, from Italy. Now they are being made here, can, can here in, uh, in Gulu here, in the skilling here by these children, after 6 months of training. Wun dong wunen lutino gin ma gin tye ka timone, kabuto, doggola, kitanda, jami-ni weng yang kigamo ki i lobo ma woko ya kikelo man kombeddi kitye ka yubone Gulu kany en ma lutino kome wuneno-ni. Now the final point. Lok ma agikki. Because of the lweny and insecurity and so on. Pi lok me lweny ki kuc ma onongo pe. The cows in Teso, Lango, Acholi were eaten by the rebels. Dyangi ki dyegi ki ngogi ma onongo tye i Acholi, Lango ki Teso. Adui omwodo ko weng. We tried to restock. En itemme me mino restocking i kinwu kany. But along the way, some people, you know Uganda, you have got so many people. Some lawyers came in. Ento i Uganda kany tye kwai dano madwong mada i dyere dyere lutic i cik mogo donyi. That they opened a case against the government. Ni gin idoto gamente ko. Well, I didn't agree fully with them, but you know me, I like peace. En ye gire lok pien en mito lok me kuc. So I said, okay, you discuss with them. Ye ki jone ni kong gunyam lok eno ni. Now, when they did, they said we should be compensate some people. Ci dong ma kiloko kiwaco aya, tye jo mo omyero kiminigi dyangigi kiculgi. How will you know who is telling you the truth or what? Because it's a long time and there are no proper records. Wa dong niang ni lalok-ki tye ka lok nyo tye ka koko koko ada dong tek pien jami onongo otimme wa con. But we tried it. Ah, gamente otemo culo dano dyangigi murweny. When I checked, the government had put in 159 billion. Kare ma en ingiyo, inongo ni gamente dong otiyo ki bilion 154. Eh, then I heard that there was some kwo, some kwo, kwo, kwo. Ento ma ingiyo maber ki diro inongo ni lukwo onongo kara tye bene i kine keno. You know Uganda tye ma, ma, madwong kwo. Lukwo dwong i Uganda matek. So you must be very careful. Myero wugwokke. So I said, I, I said, let me call the leaders of Teso, Lango, Acholi. I called them in Soroti, Lira, in Gulu. I kare ma iniang kwo tye ka timme matek, iwaco kong dong alwong lutela kong ma i Teso, i Lango, wa i Acholi kany bene. I said, is this one here, is it not better because war destroyed so many things? Pien lweny obalo jami madwong tutwal. Killed people, Dano guto, buildings, timo ngan maca, time. kare. Like me who spent 8 years in Tanzania, 5 years in the bush, how do you compensate me for those years? Ka calo en ma obedo i Tanzania mwaka 15 i lum en ni culle nini ka calo en. So I said instead, why don't we give each homestead in the area which was disturbed by the war some number of cows? En di bedo ki ludito ci wacce pingo pe kinen wel dyangi mo ci kimi ki dano wek gin gucit kwede. On a, f- a, a flat basis. A Ma nongo flat. kimiyo wel marom. So some people came up with the number of 5, 5, 5, 5. Okay, let's discuss it. Jo mogo gukati ki lok ki area gini wi odi acel acel weng wi keno acel acel kimiyo dyangi abic abic abic. So I'm glad after discussion, the whole area has agreed on the 555 per uh, homestead flat for the whole area. Ci dong en me nywako lokke ki kabedo mukene jo mukene guye dyangi abic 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 i gang acel acel acel. So we are now planning to see how to implement. It's a big program, but I think it's better and fairer than the other one, which was not so clear. En ineno ni kit ma yeyo tye ni man en aye dong program madit gire ma cwalo lim madit ento ibineno kit ma myero kiti kwede pien dok ineno ni ber weko dano ducu nongo gin mo. But some people said that in the case of Acholi, the war was there for longer and it was there all the time, while in the other areas it was like a spillover from the base of the war, which was Acholi. Ento lok dok okati ki bot jo mukene me i Acholi ni pe romo timme tutwal pien lweny me i Acholi lwito donyo matut okiro akira bot jo mukene ni ma omyero kingi lokke. That may be the ones who had already been confirmed could also be looked at. The ones who had been confirmed as. En dong neno ni ni kare okene jo ma dong onongo kingiyo nyinggi ko dong kityeko weng kinongo ni omyero kimi kiculgi ni. So could be confirmed and could also be looked at. Mano ka twere omyero bene kong kiculgi oko. So I'm glad that first of all we have agreed on the other one of Duchu for all the homes which is good. En itamo ni Pe bene rac, pien man ma kibimiyo ki dano weng abic abic-ci, inongo ni mano lokke otum woko, lok mukene-ni iye bene dok en tye ni. And the cabinet will also look at this one of variation for the Acholi area. Ki dong lok man ni can ki lweny ori i Acholi, jo ma dong nyinggi nongo dong odonyo pi cul myero kiculgi-ni, ibicwalo bene i nyim cabinet wek dok kingi. So this will help the whole area because we have seen How people like Anena are doing well with just some few goats. Ma eni romo konyo kit dul mapapat weng ki me kwo pien ka ineno meg pa Anena gi bene en. From the 1,000,000. Ki i million acel. So how much more will be achieved if we have five, five, five cows? It will be much faster. Ci dong ka dano ma tye ki kodi dongo lobo ni ene ni lonyo ni ka dok imedo i gange dyangi abic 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 itamo ni romo dongo yot ma romene? That is now adding to the struggle for lonyo in all the homes. Man weng tute ne en President me neno ne ni lonyo obedo i paco acel acel dok omedde. So today the five, the four, the 3 points. Tin lok adek. Kuc. Me acel, kuc. Dongo lobo. Dongo lobo. Lonyo. Lonyo. But I also added on kwan nono. Is it kwan nono? Ki dong lok me kwan nono ma naka nongo oloko iye tutwal-li. I added that one also. Dong omedo jami angwen. So with these, these are some of the points which NRM has done. Man ba gin ma dong NRM otimo ko. And is promising to do more of them. En yubbe tye me medone ameda. So when these other people come, they say they want also to be presidents, to, that we should have NUP. NUP, what have you done, NUP? Jo mukene bene kono bingolle kany ni gin bino ka bito kwir. Kodi man ma kilwongo ni NUP otimo ngo ma wun wungeyo kong dong? FDC. Otimo ngo FDC gi? This is why I have told you what we have done and what we are able to do. Man en aye gin ma NRM otimo, gin pe otimo gin mo. I appeal to you to kwir maber for NRM. Omi kwir maber bot NRM. So that we can do more work. Wek NRM komedde ki tino tic mabeco ma wun dong wuwinyo dok wuneno-ni. And also Lubanga seems to like NRM. Bene nen Lubanga tye maro NRM adada. Why do I say that? Pingo en iwaco kuman? The way God has kept us all these years, the, God, the way God has kept us all these years, the way God has kept us all these years. Lubanga ogwokowa pi mwaka angwen-ni. The Kite way, ki Lubanga ogwokowa pi kare malac-ci. Now, but also, Bene, God stopped the British from discovering our oil. Lubanga ojuko muniko me niang ni wan watye ki lonyo me moo. The British were here for 68 years. British obedo kany pi mwaka madac ata. And there are signs of oil in the Calvert area. Lonyo me moo nongo dong nen oko bene. It seeps to the surface. Oya obino i wi lobo. And they saw it. They said, ah, oil here. Gucako neno, kicako nene moo en tye ka en. Started looking for it in 1920. Gicako nenone wa i mwaka 24. But they gave up. Guyelle kwer naka gujalo oko. When the NRM came, NRM i kare mudonyo. We discovered the oil. Otugi nongo moo oko ni moo tye i Uganda kany. And we start flowing next year. Gucako en ni mol en kicako tic iye. What you see there is that oil. Moo tye. That is one of the wells. Man lonyo acel ma watye kwede. What you see behind there is Lake Albert. Tye botwa kany. That blue. That blue. Tye ka ma bulu ca wutye ka nenone ca. So, with the oil money. Ki ciling me moo. These things we are trying to do. Jami ma en tye ka ketone ma NRM obitimo-ni. Yo mac, the railway will be much easier. Jami macalo yo mac ki gargi, yo gargi obitimme mayot adada. So you see how Lubanga really kept the oil for us. Ineno kit ma Lubanga maro kwede NRM wa? And confused the British where they were going to other places, the, the, the oil was just here. Gin British obedo ka longe yenyo kwene kwene ni kiyeny kodi gin kun gin tye gang botwa kany. Apwoyo Lubanga kwir maber. Ipwoyo Lubanga omiyo wun okwir maber ki ladit lobo wadongo wunu cingwa. NRM oye! Pader oye! Oye! Acholi oye! Oye! Down with can. Lok me can. Can down. Can omyero kidir piny, piny, piny. Lonyo, lonyo oye! Apwoyo matek. Pwoyo. NRM oye! Oh, Museveni, my, my, my Lakwara, my, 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 my Lakwara is insisting that, that I said Museveni oye! The small girl, they say, oye, oye, oye! Museveni oye! I support her. Oye! There's a small Lakwara there. Ah, he, he has a small voice. Thank you very much, Your Excellency, for your educative speech to the people of Pader. Thank you for being a father to the nation Uganda and for demonstrating to the people of Uganda that we cannot live Uganda, in Uganda in peace and in harmony. Apwoyo matek. Your Excellency, now we are going for the flag bearers. We are going to hand over the flags. We also have the independents who have listened to your message and they are going to support the flag bearers, starting with you. We shall request for photo opportunity later. But also, lastly, we have those who have progressively listened to your message from other parties and they are going to come here and they are ready before you. We are going to begin with Honorable Owila, CD Oketayot, the woman member of parliament flag bearer for NRM. Apwoyo, Apwoyo. The next is Honorable Komakech Christopher, MP flag bearer, Aruu County. Ladit Oketayot, Apwoyo Bino. The next one is Honorable Otoba Wilbon Odia. Otoba? Otober. Honorable Otober Wilbon Odia. Aruu North County flag bearer. And we have Honorable Akena Alfred, the LC5 flag bearer. The flag bearers will take a photo opportunity with the president, while those who contested, Ochen Julius, Ojara Francis, Sophie Ochui, Engineer Lowitu Raymond, and Okello Sam, can you move the floor? Please, can you move faster? The members who contested and are willing to support and work with the flag bearers. We are also, can you move? Protocol guide them on what to do next. They'll go for a photo opportunity with the president, and these ones marching in are our people who have seen life and they are new converts. You are welcome to the National Resistance Movement. As young people, we want to tell you that there is hope, there is peace, there is freedom, there is development. If you want Dongo Lobo, if you want Kuch, if you want if you want Lonyo, everything is in NRM. Up for you. These are the young people who have been in the National Inter Platform and other parties, but have since seen light, and they are going to take a photo opportunity with His Excellency the President. Protocol will guide them on how they should Young people, President Museveni has told the people of Uganda that Uganda is a country where we can all fit. People should not be in exile. People should not fight against one another, but we should work to develop our families, to develop our nation, to develop the areas that we come from. But start with household income. Seek ye first the household income, and everything will be added unto you. Thank you very much, Your Excellency. And thank you very much, the leaders of Pader. Thank you much, everybody. Lwak me Pader, apwoyo bino, apwoyo maro NRM, apwoyo maro Ladit Museveni, apwoyo, apwoyo. Apwoyo, apwoyo bino madwong. Thank you for coming in big numbers. Now we are going for the anthems in the reverse order. Thank you very much, and can we stand up for the anthems? And that marks the end of the rally in Pader. Lunch and the chairperson of NRM, you'll see off, and the leaders, see off His Excellency the President as he leaves, and the population, we shall leave after the principal has left. Kindly hold on, you'll be leaving, we shall all be leaving, but let us wait for the national chairman and presidential flag bearer for NRM to leave the venue and then we shall follow. Thank you everybody for coming. This ground has been baptized by the Reverend Father that this ground has got a history where the young people who surrendered were forgiven and they were integrated in the community. And nobody has pursued them. They have produced children. They are producing wealth. They are building the nation. This is what President Museveni has taught the people and the children of Uganda. As young people in Pader, let us learn from the old man. Let us learn from other leaders. We want to thank the traditional institution for providing guidance, for providing teaching. We want to thank for the coach that the president has told us. We want to thank everybody and the government for Dongolobo. We want to thank government for Lonyo. There is a lot of grass here. Look after the goats. Look after the cows. Look after the pigs. Let people become wealthy in their own homesteads. DJ, you are going to give us a number as the president leaves. And those with yellow handkerchiefs and with yellow, we are going to put our flags up like this as the national chairman leaves. You tell them in Acholi, let them wave the flag as the president leaves, and mobilize them the words that they want to hear in the local language. NRM oye! Wawiro latam ma yelo kun nongo watye ka moto ladit president ka dong tye ka weko Pader. NRM oye! Wapwoye matek ladit lobo pi bino ka miyo lok mabeco. Wajolo en i cawa-ni bene wamine jol kit ma en dong dok kwede wamiyo ire pwoc. NRM oye! Lowila oye! Christopher oye! Akena oye! Pader oye! Wapwoyo ludito i level mapat pat, lutela me tekwaro, lutela dini, ludito mony ma tye i kinwa, ki lutela ko ducu i rwom ma mewu. Ka watye ka lwoko laditwa, wawaco bai kun nongo wawiro latam ma yelo malo. Wamedde wunu, wubikato ki i kinwa, wamiyo ire baibai maber pi Pader. Watye ki awaka pi jolo laditwa ma kombeddi tye botwa tye ka a dong cito i Kitgum. Macalo Pader, wamiyo ire woro ki awaka, ki lelo ki yomcwiny. Wawiro latam ma yelo malo, malo, malo! Pader oye! Wubikato ki ka ngete kenyo, mi ire cwak, mi ire gen. I wangi Pader dong myero olo. Wapwoyo bino i nama madwong, wun lwak me Pader. Wapwoyo adada. Tye ka bino ka moto ludito ma mewa, ladit president ma en aye flag bearer pa National Resistance Movement tye ka bino ka moto lutela. Wapwoyo matek, wapwoyo matek Your Excellency pi tic ducu ma itiyo pi kelo kuc i Northern Uganda, i Uganda ki i Africa. Wapwoyo matek. Yelle ma ka meri. Ladit lobo i cawa-ni tye ka ciko ludito ma mewa. Wapwoyo matek tye ka ciko flag bearer ma mewa. Wanyuto ire gen ka tye ka kato ki i kinwa. Wanyuto ire cwak ki wiro latam malo. Pader oye! Pader oye! NRM oye! Arrrrrrrra! Ah! DJ, DJ Yoleng. DJ, DJ. Wamito ni kakaro wanyuto moral ki mar i level ma lamal. Wanyuto moral ki mar. Ladit lobo dong tye ka kato ki i kinwu. Wuwil atam malo go duru macalo pa dee me miro ire cwak. DJ, DJ. Wapwoyo matek Your Excellency ladit lobo ma bene en aye dok tye flag bearer pa National Resistance Movement. Wamiyo ire cwak tye ka kato ki i kinwa. Wapwoyo matek pa dee pi nyuto cwak. NRM oye latam malo, latam malo, wumi pwoc ki cwak. Ladit lobo dong tye ka kato ka tye ka cito i Kitgum. Wamiyo. West Nile TV.